you and to the family. Ih ndorm oc, ih hnoi se tov Ziouv nyei baengh orn bun taux meih yietc hmuangv doic. Laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv, ih ndorm mbuo yietc zungv haih duqv taux naaiv. Tin-Hungh oix ceix baengh orn bun mbuo laanh laanh, longc hnamv maaih jiex taux mbuo hnyouv. We all here this morning, we know that the peace of God will be with you and give you peace this morning. I want to share the word. The persons, they are predetermined. The Lord set the time for everyone in this world. Ziouv Tin-Hungh nyei waac ninh oix dingc ziangx laanh laanh mienh nyei maengc, dongh mbuo ziangh seix yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. The Ecclesiastes chapter 3, verse 1 to 2. Mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac oc, yiem Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'1 da'2 yiemc. Nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou. Yiem lungh ndiev maaih maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc cuotv seix, maaih ziangh hoc guei seix, maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc baeng cuotv. To everything there is a season, the time to every purpose under the heaven, and the time to born, and the time to die, the time to plant, the time to pluck up. Mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh zeix lungh, Tin-Hungh zeix ndau, Tin-Hungh liepc ziangx tin deic yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen. God have created heaven and the earth, everything God have created, and every season that God had, four seasons a year, we can see that winter, spring, summer, and fall. Mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei cun-ciou se maaih dong gueix, haac gueix, ciou gueix, cun gueix oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen oc. Laanh laanh mienh nyei maengc Tin-Hungh dingc ziangx bun taux mbuo baamh mienh ziangh seix yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen. God has predetermined every human life, how long you're going to live on earth. Mbuo mangc taux Saa^lo^morn Hungh Diex fiev naaiv douc Ging-Sou. Ninh se benx yietc dauh guai nyei mienh, cong-mengh nyei mienh, ziangh seix zaangc yiem dong bung maengx se dongh ninh guai jiex nyei yietc dauh hungh. King Solomon have wrote the word that in the Bible stated he the wise man in the East. Mbuo buatc taux ninh maaih cong-mengh ndaatc longx ndongc naaic guai, mv baac ninh mv haih bun baamh mienh nangh daaih. Even though he's so wise, he cannot raise the dead. Mbuo buatc taux ninh zaah mangc ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc, ninh zaah mangc dimv mangc, guai haic nyungc-nyungc ninh hoqc daaih oix bun taux mienh haih duqv maengc ziangh, mv baac ninh mv maaih za'eix. He has so, his life, he planned, created so many things, but he cannot give life to human being. Mbuo buatc taux Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh dingc ziangx maaih cun gueix, maaih ciou gueix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei eix se hnangv nor. God have planned the seasons, everything on this earth, God have planted. Mbuo mangc taux yietc hnoi maaih 12 norm ziangh hoc, yietc hlaax nyeic maaih 30 hnoi, yietc hnyangx maaih 360 hnoi yiem naaiv baamh gen. God has created 12 hours a day, 30 days a month, and 360 days a year. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ganh oix bun taux baamh mienh oix hiuv duqv taux Ziouv, gorngv Tin-Hungh se dongh wuov zeix maanc muotc nyei Ziouv. God want us, everyone, human being, to know that God is the creator of things. Mbuo mangc taux baamh mienh, Ging-Sou gorngv maaih cuotv seix yaac maaih guei seix. Bible even said that to be born and to be die. So how can we continue living? Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac yaac gorngv cingv nyei bun taux mbuo hiuv duqv mbuo ziangh seix zaangc nyei jauv. Ziouv Yesu ganh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh, weic zuqc loz-hnoi Tin-Hungh zeix ziangx nyei ziangh hoc ninh zeix Aa^ndam Haawaa cuotv daaih longx nyei, diuc diuc longx nyei, mv maaih zei mv maaih naanc. We talk into the history, God had created human in the Garden of Eden. That time, everything's good. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox baamh mienh, meih mv dungx nyanc naaiv zungh biouv, meih nyanc liuz haih daic. God told them, "This, the fruit of this tree, don't even take it or eat, otherwise you will die." Ziouv Yesu, Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox ziangx nyei, mv baac mbuo baamh mienh mv muangx waac. Ziouv Tin-Hungh, even that God told them, but they still not listen and not obey God. Ninh mbuo zoux sung ninh mbuo buoz mingh gaeqv biouv nyanc liuz, ziqc zuiz Tin-Hungh liuz baamh mienh zuiz bieqc baamh gen daaih, mbuo baamh mienh ziouc jiez gorn gox jienv mingh oc. God told them not to take the fruit, but they not listen to God. They grab the fruit and eat. They sin against God. That's everything, human thing, this world have been changed. Mbuo mangc taux yiem naaic daic nyei jauv ziouc cuotv daaih bieqc taux baamh gen, bun taux baamh mienh. Weic naaiv mbuo mv haih biaux mv ndutv daic, mbuo mv haih biaux mv ndutv baengc. Because sin affect the world, human race, no one can escape sickness and death. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo cing nyei mengh nyei. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc taux liuh youz, ninh ziangh seix nyei jauv, ninh maengc ninh lunx nyei ziangh hoc ninh za'gengh njien-youh ziangh duqv longx. Mv baac yietv maaih baengc nyei hnoi taux sin, maengc mbuo sin-sei ziouc tiuv jienv mingh. We look at the example, Brother Lu, when the sin affect him, you know, everything change. He's not normal again because the sickness come into everyone. Mbuo mangc taux hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv maaih yietc diuc mbuo hnangv nor haih biaux duqv ndutv. Mbuo oix biaux duqv ndutv, mbuo zuqc daaih lorz mbuo nyei Ziouv Yesu. Even Bible said that only you can escape death and sickness, you have to come to Christ. Mbuo mangc taux yiem Job mv buonv sou, Ging-Sou ninh yaac gorngv taux Job oc. Ninh ziangh seix nyei hnoi-nyieqc jiex-ndaangc dingc ziangx aqv. Ninh nyei hnoi-nyieqc se yiem meih dingc. Meih dingc ziangx ninh ziangh nyei soux mouc, ninh yaac maiv haih jiex ndaangc. A person's days are determined. You are decreed the number of his months and have been set limit that cannot exceed. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv taux mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo mv haih jaa ndaauv, mbuo yaac mv haih bun ninh ga'nangv, yaac mv haih bun ninh ga'ndaauv, weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx laanh laanh mienh nyei maengc. God have been set everyone date from the day you born to the end. God already preset the date. Mbuo baamh mienh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo hiuv duqv cuotv seix nyei hnoi, mv baac mbuo mv gaengh hiuv duqv nzuonx seix nyei hnoi. Everyone know that we know your birth, and no one know the death, the day of death. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh dingc ziangx laanh laanh mienh nyei maengc, mbuo mv haih biaux mv ndutv taux norm hnoi. Da'hnangv biouv nor, ninh ziangh jienv biouv taux ziangh hoc ndortv ninh ziouc ndortv aqv. Even human heart, human mind, human body, you want God preset your day. You cannot add it, just like the tree, that apple fall from the tree. The time fall is fall. Hnangv nor Ging-Sou daaih mbuox cing nyei mbuox mbuo, yiem naaiv Yo^han Sou yaac gorngv mbuox mbuo, do not be troubled. Do not let your heart be troubled. You believe in God and believe also in me. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo yiem naaiv heuc mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Hnangv nor mbuo yietc ziangh seix zaangc nyei jauv, mbuo mv maaih daaih biaux duqv ndutv. Dongh mv kang kouv naanc zuqc nzauh nyei jauv mbuo biaux mv ndutv, mbuo zuqc daaih kaux mbuo nyei Ziouv Yesu. No one can escape sickness and death. The Bible said we have to come to God. God can give you peace and life. Mbuo mangc taux Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo, Ziouv Yesu gorngv ninh oix mingh mbenc tin-dorngh nyei dorngx, oix bun ninh nyei fu'jueiv yiem. Ninh mbenc ziangx tin-dorngh dorngx, ninh ziouc daaih dorh wuov laanh mingh caux ninh yiem wuov. My Father's house hath many rooms. If there were not so, would I have told you that I am going to prepare a place for you? Ziouv Yesu gorngv taux ziangx laanh laanh mienh nyei maengc cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen benx ninh fu'jueiv, benx ninh dorn ninh sieqv. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, Tin-Hungh oix mbenc ziangx biauv bun wuov laanh mienh yiem. All human beings, we have become children of God. God wants you to come to Him. God will give you peace after you pass this world. You will go live with God. God have place for you. Mbuo zuqc jangx taux oc, mbuo ziangh seix ziangh hoc naaiv hnangv ndaauv. Ziangh hoc hnangv mba'hnoi cuotv, mba'hnoi yaac muotv. Our life in this earth very short. We have to look at the example like sun come rise and will set. Mbuo mangc taux nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv sienx longx Tin-Hungh hnangv naaiv liuc youz nziex mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo za'gengh sienx longx haic Tin-Hungh. Yie buatc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv. Ninh mbuo haaix zanc taux leiz-baaix hnoi ninh mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Look at example to the Luz family. They love God. They want to live their life for God. They want to go worship every Sunday. Mbuo nyei ziangh seix nyei zaangc nyei jauv, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo guei seix nyei ziangh hoc mbuo mingh caux Ziouv yiem. When you have life you live on this earth, you have to believe God, trust God. When you depart this world, you will go and live with God in heaven. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv nyei waac za'gengh longx haic. Ging-Sou gorngv, absent from the body, be present with the Lord. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo norm sin zuqc leih norm sin, mbuo ziouc duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv da'nyeic Gong^lin^to da'4 zaang da'8 yiemc gorngv taux mv deix waac. Mbuo haaix laanh mienh benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei fu'jueiv, mbuo nyei maengc qiex dangx ziangh hoc mbuo ziouc duqv mingh caux Ziouv yiem. Bible stated for us clearly, everyone put our faith in God. When you depart this world, you will be with the Lord. That's a hope for Christian, a hope for believer. Mbuo sienx Giduc mienh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Ziouv mv guangc mbuo, mbuo Ziouv hnamv mbuo taux daauh taux mueiz. Hnangv ih hnoi liuh nziex, ninh ndoqc ninh nzauh, ninh oix zuqc nyiemv, wuom-mueic zuqc liouc cuotv, mv baac Ziouv Tin-Hungh orn ninh hnyouv. Ziouv Tin-Hungh caux ninh dongh yiem, caux ninh fu'jueiv dongh yiem. Mbuo jiu-baang mbuo caux jienv ninh nzauh, caux jienv ninh nyiemv, mv baac mbuo mv haih sortv ninh wuom-mueic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih sortv ninh wuom-mueic. Even those, the family, we know that she go into a tough time, a sad time. We cannot do anything, but we know that God be with her, God love her, God protect her, and God watch over her. Mbuo hnangv nor mbuo za'gengh a'hneiv haic Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc sienx longx mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh, mbuo biaux mv ndutv daic, mbuo biaux mv ndutv kouv naanc yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. We cannot escape life, we cannot escape death in this world. We have to put our faith in God, okay? That is the hope. We have God, we have peace in Christ. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie laengz zingh mbuo hmuangv doic, mbuo domh norm mbuo hmuangv doic, mbuo ziex dauh za'gengh hnyouv ndaauv haic, hnamv taux liuc nziex, hnamv taux meih nyei muoc. Haaix zanc naaic jangx taux ninh mbuo, yie mbuo mv gunv yiem fatv nyei, yie mbuo yaac mv haih tengx duqv ndongc mbuo, tengx duqv gauh longx. Mbuo tengx duqv camv haic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo hmuangv doic maaih zei maaih naanc, mbuo yiem hlen hnangv jiu-baang mbuo yaac yiem hlen, mbuo mv haih zoux nyungc, mv baac mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo thank you for the family. The family supported the family. Even our church, we cannot do much, but we hopefully God give you peace and joy. Okay, for the sad time, God will be with you. Liuz nziex Tin-Hungh corc maaih dongh yiem oc. Yiem mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv en ih ndorm bun yie mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih jangx taux nyei liuc nziex nyei hmuangv doic weic taux liuc youz ninh mbuo dorng jienv jaa. Ziouv aac, ninh mbuo taux ndaamv-seix hnangv liuc youz duqv leih ninh mingh naaiv taux Ziouv yiem mi'aqv. Tov Ziouv orn hnyouv liuc youz, liuc nziex mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv aac, ninh fu'jueiv hmuangv doic, tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo haih tiux qiex norm qangx. Ziouv ninh baengh orn caux ninh mbuo dongh yiem oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo maaih zoux gengh, maaih ziex norm dorngx mingh, tov Ziouv beu laanh laanh, duqv Ziouv baengh orn zoux ziangx ih hnoi nyei gong. Baengh dorh ziepc Ziouv, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.